De ma par, zordi, li tre koni dan lepei, enn de pli gran fayit de Dokter Navin Ramgoolam finn dan le domenn de law and order ek le sekirite de nou popilasion. Lasekirite de sitwayin e lasekirite de bien, Ramgoolam, kom nou tou kone, ki finn enn minis de Linteryer inkonpetan e enn fayit total. Se enn program ki pe prezante azordi sou leadership de Sir Anerood Jugnauth, ki popilasion konn li tre bien, ki ena enn track record exanpler dan mintien lord ek lape, e li pou fer an sort ki nou trouv nou dan enn pei kot inn fer bon viv e lepep pou santi li an sekirite. Finn deza temwagn li depi 1983. Sir Anerood Jugnauth inn pran langazman ankor enn fwa pou reorganiz lapolis, pou ki zot pli motive. E azordi lapolis, nou tou temwagne dan ki leta zot pe travay e dan ki detres zot pe travay. Pou donn zot total indepandans pou ki zot retrouv zot otorite pou fer zot travay e protez bann sitwayin de nou pei. Sa ki konsern le provisional charges, le gouvernman de Sir Anerood Jugnauth pou revwar li e pou introdwir enn lalwa modern baze lor model britanik, kot pou ena enn Police and Criminal Evidence Act. Pou ena enn nouvo Police Complaint Commission ki boukou dimoun pe demande, ki pou antierman indepandan e li pou prezide par enn ziz an retret. Biensir, dan le domenn de ladrog, se le sel Premie Minis de Lil Moris, Sir Anerood Jugnauth, ki finn deza fer prev de so konpetans, de so volonte pou konbat le mafia ladrog. Biensir, dan le domenn de ladrog, lalit pou san mersi kont bann mafia, e Sir Anerood Jugnauth pou met enn full-fledged commission of inquiry ki Dokter Navin Ramgoolam, a maintes reprises, li finn refize pou met enn commission of inquiry. Azordi, Moris koni konsernan leskandal, pa zis dan Moris, mem o nivo internasional. Azordi, Moris, li koni o nivo internasional konsernan bann skandal ki ena depi ki Dokter Navin Ramgoolam, pandan 13 bann ane, li finn Premie Minis. Zame dan listwar Moris finn ena otan skandal. Zame dan listwar Moris nou finn ena osi pouri par lafrod e lakoripsion. Lalis de skandal inplikan bann dirizan e bann pros di rezim, li interminab, kouma tou dimoun kone. Nou pou amenn lalit san relas kont lafrod e lakoripsion ki finn pouri nou lepei e dan preske tou sekter. Kot pou ena enn transparency ek good governance. Nou pou ena enn institision pou konbat lefrod e lakoripsion, e sa institision la pou indepandan, konpetan Pou ena bann dimoun konpetan. E li pou azir selon lalwa, e nul ne sera au-dessus de la loi en ce qui concerne la fraude et la corruption. Kouma Ivan Collendavelloo fek mansione, nou pou met enn Good Governance and Ethics Commission ki pou kontrol bann depans bann minister e bann kor paraetatik. Tou le lane, le rapor de lodit ki sorti e li rant dan tirwar, li al pouri dan bann